love, welcome to my channel. If you're apha and uyaqala ukundibona, igama lami ngu-Amela Dlovu. I do a story time on TikTok, and here I also do story times and vlogs. So if you're a talent ibonayo, please make sure you subscribe, comment and like this content. In that way, so yes, but we are and I'll keep on posting more. So guys, in the story, ndibhalelwe ngu-Ano noMathut mandinibalisele. Uthi indlala inamanyala ingakwenzisa izinto esinokufaka engxakini tshintshe ubomi bakho futhi for good. Uthi mna ke nasi story sam ndibalisa nje inhliziyo yami ibuhlungu ngoba lento yandenzisa izinto ezandenza bandingene engxakini. Uthi bamba apha. Uthi nangokwenzeka ngonyaka othile mna ndiyadecide ngu-Ano noMathut ba ndiyohamba ndiya emntwini ndiyofuna into ezawuvula indlela zami. Uthi let me take you back. Mna ndikhule ndingumntana esikoleni ongasimatanga, nee-siblings zam nje zazihambela phambili mna ndishiyekela ngasemva. Uthi nangoku sesibadala sikhulile empilweni bona banezinto baqhubeleka phambili nobomi, mna still into zam azihambeli phambili. Uthi mna ndila sibling ishiyekela emva endlini, ndila sibling izoshiyeka ekhaya abanye behamba besiya ezidolophini, ishiyeke nje ingenayo nemali yothenga inkawuza, ishiyeke nayo nemali yothenga iselo nje siyi-1. Uthi that was me. Uthi mna bendishiyeka ekhaya ndiqokelele nje igusha neebhokhwe nani ndimlowo. Ngabena zandithi ndadecide uba you know what, le mpilo indidikile ndiyafuna into ezingcono, ndideserve into ezingcono. Unem ndiyafuna ukuba nemoto ndifane nee-siblings zam ndingene phaa ndiqhube yam imoto, umama be-proud ngam ngoba sengathi ndim ngoku lo mntana apha eyadini ungenanto. Uthi ndaziva ndiyindoda ndibona uba ndiyindoda enjani kanti mna le sahluleki. Uthi phofu ndinabo abantwana ngoba ndizalisile le ndawo ndihlala kuyo, kodwa loo nto leyo engandenzi uba ndizobe ndingutata enough bona ndingenayo imali. Uthi ake ngale mini ndavuka ekuseni lathi liphuma ilanga ndabe sengapha kweengubo, ndanxiba ndahlamba ndenza yonke into, ndatsiba umgubasi ndiyahamba ndiyaphi ndiye emntwini olapha elalini. Ndahamba ke ndafika ndamxelela uba mna tata into endiyifuna bubomi bam buqhubeleke phambili, ndifuna imali, ndifuna uxa ndiqala ibhizinesi yam ihambele phambili, into zam zonke mazenzeke mandithi xa ndiqonkqoza eminyangweni ibe iminyango seyivuleka. Andifuni ukusokola empilweni ndidiniwe ngoku. Uthi laa tata wavele wathi ukhona umntu endimaziyo, mna andinokwazi ukunceda but ukhona umntu endimaziyo okwezi ndawo onokunika exactly le nto uyifunayo. Uthi jonga, olaa tata jonga, iza apha ngomso ekuseni, ndiza kunika inamba fowuni yakhe laa mntu, uza kumfowunela and le nto izawuba luhambo olude kofuneka ube nemali ngoba ayikho lapha le ndawo ahlala kuyo. Uthi lo mntu uyawubuya impilo yakho itshintshe yonke. Uthi wagoduka. Remember uthi gqirha makabe nemali, imali le anganayo uzoyithatha phi le mali. Uthi that day yayipeyi, which means umama wakhe wayehola ipeyi ke laa mali eholwa ngabantu abadala mos abagqithile ku-60 then bapeyiswe laa mali. Uthi wayeqomba uzoyiba imali kamama wakhe afumane le mali epeyi ngoba akanayo ichoice yena, akazufumana ndawo le mali. Ngomso wakhe uzosenayo imali, kunyanzelekile ebe le mali. Uthi ke guys walini mama wakhe wabuya etown wenza yonke into. Uthi walalisa uboya, uyamazi mama wakhe uba ifihla phi imali. Uthi wathi esithi mama wakhe ulalisa uboya wabesengena yena erumini esiba imali likamama wakhe. Uthi ke wayiba imali ngange-500 ngqo wakhe waphula engqondweni. Uthi ke wahamba waya erumini yakhe walungisa uthatha ubhaka ngoba akafuna ubona mos uba uyahamba. Uthatha ubhaka wafaka izinto zakhe ezincinci nje wemka. Uyaphi ke ngoku? Uya kwelaa qhele eli benye kulizolo. Ufika ke nyanga kwelaa qhele amnika inambari athi jonga, hamba iye kuthini. Uzothi xa ukufutshane ufowunele le namba sendithethana notata, uza kukudirector uye kwakhe ngqo, uzawubuya unale nto uyifunayo. Uthi watsho nje kanjalo laa tata, heyi lathi uvalo. Usathi uvalo ndoyika ubana yho unoba uthethe wathini, unoba ndiza kwenziswa ntoni phayana because andimprifanga naye akandimprifanga. But uthi uthethile ndoda, heyi. Uthi hayi ndahamba ndakhwela imoto yaselalini ndibheke etown, ndafika etawuni ndakhwela le moto iyaphaya kule ndawo ndiyazibiza igama. Uthi ke nyana wakhwela le moto ulapha endleleni ndiyayimajina, ndiyacinga unoba ndiza kwenziswa ntoni, unobomi bam buzawuba njani after yonke le nto seyitshintshile. Uthi ndingumntu oyimajinayo nje apha endleleni ndinemibono. Uthi ndinemibono.
uthi ndihambe isaxesha sokuthini ndikusondela kule ndawo ndifone uthi engayicholo utata nqoma emadoda noma ndibhanqiwe anosuka le ekhaya ndibe imaka mama ifike to this point kanti ndiyabhanqa uthi ndifone le mani bakayi 5 wona ibamba lo tata liphendule ke nyane lixhwele lithi uthi zange libuze lixhwele uba mhlambi ungubani kwathi lavela athi ndikulindile efondini lavele latsho nje uthi waqomba hayi ke mkhokhovula lo ndithetha naye uthe emveni koko wabeka ifoni wathi okay uyeza mosne then wabeka ifoni yahamba ke imoto yafika etown le ayakuyo wafike naphayana wakhwela imoto ya deep rural apha yakhona kwilali emagolokonqine phantsi azilalini uthi ke nyana wahamba yakhona uthi ake wathi efika phana wafika kuphithizela ke ngoba kukho amathwasa at that time ayekhona lo tata nyani ke kube kukho umuntu owayencedwa ntolo uthi mna zange ndihoyo nje uthi bancedwa nje abantu lahambe ixesha mna ndihlelwe phansi sethetha malile phandle bancedwa nje abantu baphuma uthi hey qomabo into yami ithi nina like ndifuna ujika ndigoduke mose mna ndifuna uthatha le nto ndijike ndigoduke uthi tata wathi hlala apha nza kuhoya uthi endahlala tata uhoya abanye abantu uthi xayikile lapha ndinyuka sethi kade kanihoyanga uthi nqomba yabo wena ndiphina apha na uthi but ndiyayifuna lento uthi tata ngelingeni ekudaleni waza kum wathi nza kuhoya fonini kaloku yakho into asikwazi vele siyenze ngoku 1 siyiqebe yayiqonda phofu uba into yakho ifuna inkulu kakhulu sayenze ebusuku into yakho asisuka namhlanje ubusuku bonke sabe sikhanda lento uyifunayo wathi hey uthi uvalo lantini ngoba Nkosi yami ndizawunikwa inyoka uthi inyoka ndiyoyika uthi ngiqomba noma ndizawunikwa inyoka enkulu into ndizayithini lena uthi qoma but kukho la ningiphushayo ithi imali kodwa uyayifuna uthi khona lapha kumngaphakathi enhlizweni uthi hayi nyane ke litshona ilanga uthi yexa litshona ilanga uthi phakulamzi ke xa ungenayo ungena kukho ronda abaninzi kulamzi caba akuhlalwa kubo then kubekho lo ronda lo specifically lo unyangela abantu uthi but kukho uronda oseyigadini lo seyigadini zange singene ku useyigadini la kubiyiwe mos igadi leyana bakutyala khona la ronda useyigadini phakathi egadini yena yedwa uthe phala ithi sibala tata mandihambe into engena la ronda uthi ndahamba xa ndifikayo phana namakasemnyanga wathi sukuma apho jika uthi makajike angene ngomqolo lo ronda angene ngomqolo emnyango mose ungena so yabo uthi namaka flight tail angene ngomqolo angene kanje angene phakathi uthi hey ndiyenze lento enthungu tata flight tail angene ngomqolo ndingena nyana lo ronda uthi ndifike hey hlala apha phansi uthi ndihlala apha phansi mose akositulo mose kuba indawo yonyangela uthi phaka ukugcwele nje amayeza mose xofu manxa kuba indawo yenyanga le uthi ndihleli ke undithe yo unamanzi kwenziwana yo uthi indoda endaligwala uthi andoyiki uthi afike la tata angene naye ngomqolo angene ahlale phansi la tata athi hayi ke fonini sendithethena lo tata usuka ngakuyo uba wena ufuna into enje ezakuphilisa into ezakuphathela imali nani uthi uyayazi ba lento uyifuna injani ndiqomba hayi uthi qoba andiyazi into ndiyifuna imali uthi wathi into endiyifunayo mna kuphila imali kuba into zami zenzeke ndibheke phambili ebomini nami ndifane nabanye abantwana abazalwa nabo into zami mazenzeke uthando tata okay apha ekhaya ke sineentlobo ezininzi zokwenza loo nto uyifunayo sineendlela ezininzi sofumana le nto uyifunayo zonke ke zishiyana ngoba uyifuna ube ngakanani le mali yakho how long ufuna ilaste okanye ufuna imali engakanani leyo mali uba ininzi it's gonna take you a lot uba nofikelele kuyo like if ufuna eninzi imali awuzukwenza into encinci uzakwenza into enkulu ufuna eninzi kuzaba nzima ufikelela kule mali oyifunayo if ufuna le mali eninzi if ufuna imali nje yoba ungene customers awuqala ibusiness uthengisa chips then ikhona enza kunika yona ngoku if uyezixela wena uba ufuna ngomso uthenga iBenz ufuna uba nemansion ufuna uba rich then lento leyo izakwenza uba uqine njengendoda kufuneka ukwenza izinto ongazange wazicinga ebomini udada qoma hey noma ndifuna yiphi bondo yini kuba ndinikwe inyoka ndandivile uba abantu abathwalisa abanika abantu inyoka uthi nqombaye
ndixakile ke uthi wadla tata okay enza kunika 10 minutes ndithi ke guys uthi lo tata lona waphuma lo tata wathi okay zakunika imizuzu uba ucingisise lento uba ufuna ngathi akosho ubufuna ntoni waphuma lo tata lenyanga kwasheka lo size ngayo uthi ndahlala ndacinga no ndifuna ntoni uthi hayi mana lo mama ndifuna ubutye bobuninzi man obuza nento bena inyoka ndifuna na nyoka mna ndifuna nje uphile bomini bena moro bena endlu bele stable life uthi hayi ke ndihlale uthi hey andinavalo ndiswa ngumchamo ndibilile andiyazi kwenzeka ntoni ndinenerves uthi angene lo tata lenyanga abuye sephethe isitya esenamene sesitya sencence ezitya zakudala abuye phethe sasitya ephethe imela afika angene ahlale phansi ndinenyeki ngithapha endibhlungu afika angene ahlale phansi athi okay efonini sawuqala athi hayi kaloku tata ndikatsho uba ndifuna eyiphi into athi hayi sendikuvile like uhle endaweni yam of course into ezicinga nezithetha ndizawuziva uthi qoba hey inintsi into eyenzekayo apha le ndawo nkulu uthi ahlale phansi atata athi hayi ke iza ke efonini athi ambuze uba hayibo sakwenza ntoni because yam uphethe ibhozo so uzamsika uzamxhela uthi ade efonini bendithele nto ifuna isibindi ndiza kusika ndifuna igazi lakho apha kufuneka igazi lakho yonke le nto asayenza apha ifuna ibe negazi lakho uthi hayi ndazise ngalo wamhlaba ke apha engalweni wamhlaba apha engalweni wavuzisela igazi lalichuthuchuthu igazi kulaa nto enameni uthi kwesasitye ke kuzotyiwe iline bala gazi funeka ligcwale de liphele phi othi nanditheke lichuthu ize igazi libabele esi sitya esi uthi alo tata okay ke xa ugqibile ke kufuneka ukhulule ubeze azenziwe izinto esinxibile uthi naye wabekhulula yena qala tata uthi koma hayi ndazi umhloleni ku undaqoma ndazi umhloleni ukubela namhlanje wenza lo tata ekhulula lo tata nje uthe hayi ke ende ngoba igazi lethe half kulo lifikile line ifunekayo ndabeke sitya phansi uthi nam ndathi qinqi ndamaphaya uthi tata mandikhule ndakhulula uthi indoda endala ligwala ebilethe ngqobo ndoyika lo tata ndiyamoyika lo tata uthi ndakhulula ndama oko ndazalwa alashiya nentoni na ndama ndathi uthi wabe naye ngaba tata naye emile uthi kusebusuku remember kusebusuku yenzeka le nto kusebusuku nje uthi wama tata wathi okay tata dibanisa amayeza mosinela yeza elibeliseplatini wona tata ikhona indawo esawuya kuyo ke kufuneka wena ukhethe umzi ozoya kuwo kule mizi kufuneka uhambe engcwabeni lakhona uyonikhela umhlaba wakhona pha uze nawo so dibanisa neligazi lakho apho Roma uba ndibhaqiwe okokuqala ngowalelali andibazi abantu balapha ndizahambe ndingena emizini mna ndihambe ndiyojonga emangcwabeni ndihambe ndiyokha imihlaba emangcwabeni tata bendithanda ndifuna isibindi anifuni into ngenasibindi bendithanda ndifuna isibindi uthi hey uthi sihamba size uthi imagine into yoba ubona umntu oziza ababini bahamba ngamagqwirha mos lawo uthi nawe ungathi nangamagqwirha xa nongabona abantu ababini abahamba ngasebusuku uthi siyahamba tata uhambe thetha apha endleleni uphethe le esi sitya uphethe le mthoba yabantu abaziza ngoba uthi siyahamba size sobabini uthi sahamba thetha sawufika kulo mzi tata wama ngaphandle wathi hayi ke abongena uthi hayi don't worry akekho umuntu ozokubona akekho umuntu ozothini uzongena lola nje jonga ngamangcobo uzongena lola nje yokhipha ufika ukhe kanje la mhlaba xa ugqiba ukha usungajongi ngasemva xa ugqiba ukha ngoba le nto uyithatha izawuvela ihambe ijike uthi hayi ke wafika wahamba ke wangena kulo mzi uthi hey andoyiki mani uthi ndangena enantuzeni endaweni egraves ndafika nyani ndangena andigqiba ungena uthi hey ndafika ndathi masiphangisa kanje uthi xa ndigqibayo kwakho into ethi kum mandijonge ngasemva ndakathi ndiva ilizwi elilusizi elithi mandijonge ngasemva mandiyibeke le nto ndiqobo ithatha uthi azange ndiyazi uba kwenzeka ntoni ngam but ndavele ndanyeka kanje kancinci ngasemva toto kamphendula ngathi remember thuma ngajonga ngasemva jonga phambili uthi ndahamba uthi emeko uba ndiyamile ndifika ndingatata wafika ndayigala kweza sitya asiphetheyo mos ne ndifika sigala kweza sitya uthi ake sahamba siyabhujuza ke size siyiloo nto uthi saphela sahamba saphinda sangena ke emzini akhe saphinda kulaa ndlu isegadini uthi bafika bangena kulaa ndlu
Ulotata ke wadibanisa amayeza ke wathetha uthi wamqaba ke ngale mose ngumhlaba odibene negazi namayeza. So yilanto ingathi ludaka so wamqaba ngayo kumzimba wonke, wayilanto wamqaba ngayo ke umzimba wonke. Wabe ethetha ke lo tata ethetha ude benihonto yilanto uba mna ndinyekile. Uthi yanihonta into yoba mna ndinyekile. Uthi hayi ndaqoba zawubhaqwa mna nguthetha uba ndinyekile. Uthi hayi ke emva koba lo tata egqibile umqaba emenze yonke le nto wamqaphula ke wamsika ke. Uthi hayi ke lo tata wabecula ke apha endlini ecula uthi hayi ke wathatha waqhumisa ke waqhuma ke apha endlini. Kwaye loo nto ke wenza nezinye izinto ongazibalisanga mhlawumbi wazenzayo. Uthi hayi ke kwenziwa ke yonke le nto. Uthi ke hayi ke wanatyiswa phantsi ke uyena walala phantsi kanje. Utata wakhupha ke isele laseglasini. Kwezi glasi ufike zivalwa so mhlawumbi zizinjengento emayonnaise. Wakhupha isele laliphayana uthi walibeka apha phantsi waphuma tata wavala. Aba ke wayethwaliswa ngesele elo ke. Uthe waphuma tata wandivalela wanishiya apha endlini nabe phantsi. Uthi heyi azange ndoyike nama ngenyawo nalisele kaloku liyaphi lisele isiza lokungena kungaphakathi kwalawuthini. Uthi abengoyiki. Uthi anazange ndizova icingo seliphushwa ngatata ngumsindo sesithi unyekele ntoni pha. Uthi lo tata ndandimcinga uba unawuhila balapha kule nto yakhe ndihleli kuyo because every time ndilapha yonke into endicinga nendenzayo uyayazi. Uthi hayi ke waza la tata akabicinga wathi ndinyekele ntoni. Yabona ngoku ufuna baqale yonke ububhanqa bagqibo benza because mna ndinyekile. Ndifuna engana ndizazi uba ndifuna ntoni ebomini. Chitha ixesha lakhe wenza yonke le nonsense ndizazi uba ndifuna ntoni. No. Uthi hayi ke utata nyhani ke wabe nomsindo. Uthi kwanyanzeleka uba mna ndiphinde ndihambe ndiye kulaa mzi aloo nto yokhala umhlaba because kaloku mna ndiyimoshile yonke iprocess. Uthi hayi ke wona ndihamba ke apha endleleni ndiyoyika ndiyilo sendicinga noyiyeka yonke le nonsense mna ndigoduke ndikhansishe yonke le nto. Uthi but ndaleni uba ndithi I think utata uzandibulala shem because ndiweste ixesha lakhe and nayo ndima nombhatala le. Uthi hayi ke ndahamba ndafike ndakha umhlaba kulaa mzi nyhani ndanyeka ke. Uthi ndanyeka ndabuya nomhlaba nyhani ke saphinde ndakhupha igazi nam adityaniswa ndenziwa le nto okwesibini ke ngoku. Okwesibini yenziwa nyhani le nto natyiswa phantsi ndaqatywa izinto lashiywa ke isele. Uthi hayi ke ndalala ke phaa phantsi ndabuwa bumthongo. Uthi andiyazi noba isele langena kungaphakathi noba lathi na but mna xa ndisithuka mna isele alisekho apha endlini. Wabe sengena tata sengingena apha endlini sithi hayi ke ngathi yonke into ihambe kakuhle ke ngoku kufuneka senze step 2. Uqoma yho kanti akugqitywanga yintoni ingaka kanti kufuneka yenziwe akugqitywanga kanti apha. Uthi zange siphelele apho but ke ukwaye kwasa that time kwasa tata kufuneka ahlale apha kule ndlu angatyi angathini angaseli manzi makahlale apha nje beqatyiwe nje mos esa nto esenyanyeka yonke laa nto. Funeka ahlale kulaa ndlu uzomvalela phaa uzobophe nabathethe kakumnyama afuneka yena ayibone light engeke igqibile le nto kuba once wabona ubumhlophe yonke le nto benzileyo iza kuphelele emoyeni because ayikaqini. Uthi hayi ke nyhani wahlala kulaa ndlu. Ndandingalambanga. Uthi so funny because ndanditshishwe ngumchamo zange ndifune ukuya kunamathu but ndandilambile to death. Uthi ndandilambile zange ngitata yondijonga zangathini ndandimane ndiqweba nje ubuthongo for uba ndilale ndihambise ixesha. Uthi lahamba ke ixesha ndithi kwasebusuku again wafika wabuya tata futhi. Ayibuyeni kwakhe laa tata watsho uba okay ndibuyeluna upart 2 wethu ke kuba sizogqibezela into besiyenza. Uthi ke ngoku laa tata ubuya sesithi yabona ke ngoleso yenza into awukwazi ukubuyela emva kuyo. Awukwazi ukuthi sasiphithiphithi busenze eqaleni kulena iprocess funa ukuyenzisisa kakuhle okanye uzayilahlekelwa ziingqondo zakho zonke zamka ingqondo kulena into uzawuyenza ngoku. Uthi okay wow tata wathi gqina ebhokhwe emnyama. Uthi wathi masenyuke intaba kukho intaba ke kulaa mzi kukho intaba kulaa mzi yebo. So baphume eyadini ngaphandle. Uthi nangoko ke same thing asinxibanga. Uthi hayi ke saphuma senyuka saya kulaa ntaba. Usafika entabeni phezulu walo tata okay yabona ngoku ndizobiza iintlahla zonke zabantu oklosini apho zize kuwe. Ndizobiza zonke izinto ezaziphosile zibuyele kuwe njengalo mzuzu. Uthi wayithatha le bhokhwe ke wayiqaba le bhokhwe wayifaka inaliti le bhokhwe. Uthi le bhokhwe ke ithula ikhali wasewufane. Uthi le bhokhwe ifakwa izinto iyahlatywa ngezinto. Uthi wamnika imela like yabona la ezamela zithi so wamnika ezamela. Uthi ke ngoku bamana nabhokhwe. Uthi wathi flythela kweli cala linelali jonga ngapha kweli cala lingenalali
nezawuyenza uthatha le bhokhwe uqabele phezu kwayo. Ngoko uqabele phezu kwayo apha emqolo kule ndawo uza kuyihlaba phaa uthethe zonke into ozifunayo. Njengalo mzuzu ndifuna ukhuphe yonke into esentliziyweni yakho. Yo, side esi story. If usekhona until this time, please subscribe. Don't forget to subscribe on the channel. Leave some comment for me. I will really appreciate onto leyo ne. So masiqhubeke ke. Uthi ke ngoku ndayihlaba le bhokhwe le imnyama. Uthi ndayihlaba undayihlaba ke ibhokhwe ke yayichizisa igazi. Uthi nam like ndihlaba igazi lithi chithi. Uthi ndikwamna ndihla igazi kanje. Uthi ake lali ibhokhwe phayana wala data jonga ke ilanga liphuma ngakwecanda ukujongise ngakulo. Ndenzela ubana izinto zakho zilande zonke ezinhle zize kuwe. Ndifuna xa kuphuma ilanga liphume lizise zonke into zakho lizise kuwe. Uthi yabo ujonge ngaselangeni ngoku. Uthi but kusebusuku ngozolibona. Xa liphuma ngaphi ilanga. Uthi ke wathi okay ke uthi wathi tata ke makasike ipisi le yebhokhwe. Ngoku inamayeza inayo yonke lanto ayitye. Angayihlafuna vela inye. Uthe imbi nale nyama ke ngoba lona lamayezi nayo yonke lento. Uthi ake ndiyeze nyani lento ndiyiginye le nyama le bhokhwe nyani ke. Uthi meke uba ndiyiginye le nyama ke. Uthi ke ngose ngathi usezeni kusa ke ngoku. Uthi ke phayana ke kuzalala kusemagolo konqini. So uhamba emneni kwala ntaba bakuyo udibana nento engathi ngumqolomba. Atata ke wathi makahambe lapho utawula lapha nje kuphuma ilanga. Xa kuphume ilanga azaphume phaa agoduka aphindele emzini wakhe. Ngoba lokho into amfake zona akazifuni naye zisonele emzini wakhe. Uthi la tata ke wahamba wathi yena uphindele emzini wakhe. Yena malutana impahla zakhe njema eze nje makalale eze kulaa mqolomba. Ekuseni xa ebomana le langa liyaphuma anxibe ahamba ukhwela imoto endleleni aphindele elalini yakhe. Uthi hayi ke nam ndenza njalo ndaphindela elalini. Uthi hayi mandiyeza ndithi ndipha elalini phezulu ndiyabona ekhaya mos ndibona ekhaya kulayitiwe kuqhuma umsi. Ngimba okay mhlawumbe mama uphekile. Uthi nisondela hayibo apha endleleni ndibana nabantu abathi hayibo funi nobuphi kuninofunwa. Yebo la feeling yoba kuthiwa uninofunwa la feeling. Uthi athi kuninofunwa. Uthi nqomba hayibo kuninofunwa manje noma ndifuna ulanda na. Uthi ndisondele ekusondeleni kwam apha ekhaya kuyaphithizela abantu. Uthi nqomba okay nokho noni. Uthi ndingene kwam ndihlaliswe phansi ke ndixelele le nto uba umamam usweleke lapha ekuseni. Phofu ufunyenwe eswelekile lapha ekuseni mhlawumbi usweleke ebusuku. Uthi anazi ingqondo yami yavela yarewinda yabuyela emva le nto bendiyenzile noba yiyo le affecte umama okanye undakomama mangasblame because andikhumbuli any moment ndisithi umama makafe mandingasiblame. Uthi wasikhona ubisa ngelitshoyo. Uthi kwaza ke ihesi thatha umama wakhe nyani ihamba naye. Uthi hayi yonke into inormal kanti khandi yendawo uthi nalapha kum namaphupho yonke into inormal kanti khandi enze next. Uthi hayi ke embe kumama ehambile ngalamini ndashiyeka apha endlini ndizibuza imibuzo uba unoba le nto izawusebenza nini kanene. Nako izawusebenza nini kanene le nto. Uthi andisejongele leyo ke siblings zam zafika ekhaya ke sizoniqhayisela ke kuba zizinayo yonke into ebomini. Uthi hayi ke abantwana basekhaya ngabantwana abaqhayisayo. Uthi hayi bebendiqhayisela uba banezinto bona nani nabantwana babo ke abazakwenza rich school bahamba ngeemoto kanokutsho. Uthi ndandiqombe ngathi le nto isisebenze senanantliziyo ngoku imdaka. Uthi andiyazi. Uthi emva ngoba ndinanantliziyo imdaka mna kwabakho ivoice ethethayo kum endlebeni ethi ahamba ke iya ebuhlanti ufike uthethe la mazwi apha athi uye ebusuku. Uthi he nqoma yabo into egqithisa uthi ndahamba ndaya ebuhlanti ebusuku. Remember sikangcubu saphithizela into yomngcwabo abantu baphithizela. Uthi ndadle ndakwangathi kuthi cwaka abantu bayaqala ndahamba ndaya ebuhlanti ndafika ndithethe la mazwi emini kuba uthi la mazwi ayengamazwi uthi akakwazi usixela ne but ayengamazwi ukuthi konke ekukhoyo apha ekhaya okungengo kwam mabutshabalale bengokwam. Bonke abantu abakleyade ngalo mzuzu abanentlahla zonke ezintlahla maziphindele kum. Uthi into engathi yayisitho. So emva ngoba bethethile ke ngoku uthi hayi ke bamngcwa umama ke nyani yonke into yenzeka. Uthi hayi mana ndayazi. Uthi emva ngoba kwenzeke loo nto yonke into yami yavuleleka ndaba nentlahla yonke into. Uthi abantwana basekhaya baphindele edolophini sabumosa ndithi nalashiyeka apha ezilalini. Uthi hayi nansithi mna xa ndidlala into ezigebuleshayo ndiwine.
uba mna ndiyahamba ndiye eshophu ndizachola ngemali okanye athini. Uthi abantu intlahla engayazi bivela phi intlahla eyayiqwesile ngalo mhlobo lowo, yabo. So uthi ke ngoku wazama ukuvula ibhizinisi lakhe apha elalini, wanemoto yoba imoto bayithutha abantu. Uthi abantu bebekhwela kuye bethanda yena, yonke into mani, yabo, yonke into that is to do with yena ihamba phambili, yonke into ihamba phambili. Uthi hey, ndandiyibone le nto kaMadali uba iyasebenza. Uthi mayinthiwa ndikambhatala utata kuba nayo imali yakhe at that time. Uthi unayo mos ngoyeka naye engenayo ngotya, so akambhatali, usalibele le mali, ucrazy le mali. Uthi hayi ke nyhani ke abe bhizi namankazana, abe bhizi loo nto. Uthi uzova ngosekuthiwa abantwana bakowabo eRhawutini abaseKapa nanani imoto ziyaripozeswa, izinto ziyaripozeswa, abasanamisebenzi, bagxothiwe. Uthi mna ndikuxelela abantu abasekhaya babuya bazapha ekhaya bazohlala bahlalela nam. Uthi hayi ke ndim imali maker ke bethengelwa ndim izinto ngoba lokhu into zabo zithathiwe bagxothwe emisebenzini. Kuthiwa abanye babe imali zabo zifriziwe. Uthi hey, isiphithiphithi engasaziyo mna ndingakhathali qha ndifuna le mali yam. Uthi hayi ke ndandiphithizela ke mna ke ndandinemoto. Uthi hey, imali yam mani yayisiza kanje iphindaphindana. Uthi imali yam iphindaphindana. Uthi ngabusuku obuthile ndithe ndilele ndava into endikwexayo ethi ndifondeni imali yam ibhatala nini. Uthi ndithuka ndaxhuma, ndiqomba hayibo ndivile imali yam ibhatala nini. Masakambhatala tata, umlibele tata, imali uyifumene umlibele tata. Uthi hayi ke wabaleka wayakulalali ke wonika la tata imali yakhe because kaloku hayi ngambhatalanga imali yakhe. But wafika phayana utayima wakho leswelekile, akambhatalanga imali, utayima uswelekile. Uthi ever since then ndandihontwa mna. Uthi ndanoba utata wayefake izinto uba zindihonte xa wasweleka ezizifakile. Uthi ever since ndandihontwa mna zizinto bebesesithi abantu elalini noma ndithakathiwe sesinemali ngoku mvanje, abantu abandithakathileyo mna banomona abantu nabantu abasekhaya ngokumusa abasenalo no. Uthi yena ndingathi ndingumntu onqwakuzayo nje, ndingazazi noba nditheni, ngathi ndingumntu onqwakuzayo nje kwamna nje. Uthi mind you ke sana ndingulo andithi uthathele yonke intlahla abantu abasekhaya, intlahla ikum. Uthi abananto mos bahlala apha endlini ngathi bazephuta nje kwabona. Ndithi uthi hayi ke salapheleni ngoba sekuthethwa nansi ndiyamgqoma, ndiyafunda ukuconfessa ndichaza yonke into endiyenzileyo mhlawumbi yiyo le affectileyo uba ube nje ekhaya. Uthi hey, ndandibhokelwa mna ndicinezelwe yinto okanye kungene into emnyango ndiyive ingene uba nansi ndingene izondifaka impama. Uthi ndandibhokelwa into engayaziyo ngoba utata ndiyafuna umnika nje imali yakhe but akekho. Uthi ndithetha nje nawe yena waba kuloo situation until wasixelela uba makayichaze yonke inyani yena ngoba wenza into enjena. If ke izokwenza loo nto uba asweleke after iconfess, then let it be, because ngokakase-enjoy imali yakhe anymore ebasithi okay ebhokhela. Uthi ke hayi ke nyhani bathi behleli kowabo babiza apho ngabantwana bakowabo babaxelela inyani yonke as it is. And then koko uthi yena waye wafeyinta akayaba kwenzeka ntoni, waze kwethuka ke sekisemntwini angamaziyo apho khona ke wafuneka uba ahlale khona for 3 months oko enyangwa. Coba ke kuzanye ukhutshwa le nto eyenzileyo nani. Uthi ke abantwana bakowabo ke yayingulo efowunelwa abheke emsebenzini kuthiwa kwenziwe imistake yoba baxothwe kuthiwa babe imali ayikho loo nto. Uthi balungela ke bheke abantu abasekhaya into zabo zabuyela kubo. Ndaphinde nangulo qwamso lapha elalini nam ngungantweni. Uthi but ke kwaye kwathiwa laa nto ndikuyo umama umbulelwe ndim, abantu abasekhaya even ngoku bayandizonda, baye bandidisown nasekhaya uba mandihambe ngoba ndiyaloya. Uthi ndicela nje ngoku ndihlala kwimikhukhu ethile kwitawuni ethile endingalichaza igama, intlupheko indibambile. Uthi intlupheko wenzisa amanyana ngoku ndicingile iplan andizaba ndenze kanjani na. Uthi ndizamile ucela uxolo kanintsi but abaliva uxolo lwam, andaba ndenze kanjani. Andinoba bayi-understand ngale part yoba ndandibethwa yimeko. Sitsho ke istori sakhe guys, yo silongo, I know silongo, but yeah, sitsho istori sakhe. If you're sending stories kanje and ufuna ukuva more of these stories, please make sure you subscribe to this channel and like, comment if you like this story. And yeah, see you guys next time.